Ti Masakbayan. Kinabaknang. Nagsakit daytoy para kaniak, Melvi, anakko. Nanang. Impagarupko no igagaedmo ti panagadalmo. Impaayko amin a kasapulam. Ngem saan, ta nagpasikogka metten. Pasensiakayon, Nanang. Ngem ay-ayatenmi ngamin ken ni Edwin ti tunggal maysa. Wen a, ngem makauray met ti panagasawa, anakko. Nanang. Nagkariak iti amam nga aramidek amin a kabaelak tapno mapaadalka. Ngem dimo met impamaysa ti panagadalmo. Ay-ayatek ni Edwin, kunak manen, Nanang. Saan a bale a, ta ituloyto dagiti annakmi ti panagadalda. Ay, anian ti kasta a kapanunotam? Sapay koma ngarud, ta awanto ti pagbabawiam. Wen kadi, Nanang. Ala ngarud, ibagam ken ni Edwin ta ayabanna dagiti dadakkelna. Ta pagnunummoantayon ti panagsimpayo a dua. Nasakit ti nakem ni nanangko kaniak, Edwin. Apay kadi, Melvi? Gapu ta masikogakon, ket diakon maileppas ti panagadalko. Saan a bale a, Melvi. Mapunasto met laeng ti gurana kenka. Anusanta a. Ania ngarud ket nagkammalita met. Wen ngarud, ngem pangngaasim a, ta dinak iyaw-awan. Dika madanagan, gapu ta talaga nga ay-ayatenka. Pakibagamto ken ni nanangmo nga umaykamin idiay balayyo inton bigat, ta pagsasaritaantayon ti maipapan kadata. Sige, Edwin, ibagakto ken ni nanang. Urayenkayonto inton bigat. Agyamanak ta immaykayo ditoy balay, kabsat. Wen, kabsat. Gapu ta saan met a mabalin a baybay-anta dagiti ubbing. Ay, wen ngarud. Ay, anian nga agpayso dagiti ubbing ita. Nagdudursokda. Ipagarupko no agad-adalda ngem saan met gayam. Ay, wen ngarud, kabsat. Ay, este, abalayan, kunak koma. Ay, no saan koma a masikog ni Melvi. Ay, kunak koma nga uray saanda pay nga agkallaysa. Ngem masikog metten. Diak met kayat a nga ipasngayna ti apota a dida pay nagkasar. Agyamanak gapu ta kasta ti kapanunotam, kabsat. Napategda, uray kasano pay ti kammalida, kabsat. Uray pinaayda ti arapaap ta para kadakuada, suportaranta latta ida. Kaasida met no baybay-anta ida. Wen ngarud a, kabsat. Ay, ket ania ngay ngarud ti planom ita? Adda met ketdi tarakenko a baboy, kabsat. Daydiayen a ti maparte inton rambakda, apaman a malpas ti bunot ti papelda. No siak la a maysa, kabsat, umdasen ti kaadda ti papelda. Uray didan agrambak, ta rumigrigat ngaruden ti panagbiag ita a panawen. Agyamanak iti pannakaawat, kabsat. Ngem saan a bale. Agrambakda, ta uray kaskasano, adda met ti maaramat. Malaksid a no awan. Agyamanak ngarud. Ket sapay koma, ta naragsakto ti panagdenna dagiti annakta iti agnanayon. Masikogka met gayamen, Melvi. Apay kadi no masikogak, nana? Ha? Saan a bale a, ta ikallaysanak met ni Edwin. Wen met ketdi a, ngem nasaysayaat koma a no inleppasyo ti panagadalyo. Awan bibiangyo, nana. Biagko daytoy, isu a dinakon pakibiangan. Ha? Ket wen met, ken maysa, dikay kundidillaw kaniak, gapu ta agraman dagiti annakyo, awan met laeng ti nakalpas kadakuada iti panagadalda. Agpapadakami met laeng a nagsikog a dagus. Dayta ngarud ti puntok, balasangko, tapno saankayo koma met nga agpapada. Ay, basta, nana, awanen bibiangyo kaniak, gapu ta biagko daytoy. Masuronak iti daydiay a Nana Ining, nanang. Apay kadi, anakko? Gapu ta mannakibiang. Ania ngay koma ti bibiangna no masikogak? Ania koma ti bibiangna ngay no diak inleppas ti panagadalko? Ha? Ken maysa, saan man a kundidillaw kaniak, Gapu ta padak met dagiti annakna a saan a nakalpas iti panagadalda. Ay na, saan koma met a kasta a ti panagsasaom iti nataengan ngem iti sika, anakko. Masuronak ngarud, nanang. Kunam la no perpekto dagiti annakna. Dika agsao iti kasta, kunak manen. Dumngegka ketdi iti pammagbaga ti nataengan. Gapu ta pagsayaatam dayta. Ay, basta, nanang. Kagurak unay ti mannakibiang. Isu a no adda man ti mangdillaw kaniak, talaga a supalpalek no saanen a maiparbeng ti ibagbagana. Kabsat Ineng, pasensiaka koman a no aniaman ti imbagbaga ti anakko kenka. Awan aniamanna, kabsat. Maawatak ti anakmo. Amangan no kasdiay laeng ti ugalina, gapu ta masikog. Agyamanak iti pannakaawatmo. Ngem talaga a sabali ti ugali daydiay nga anakko. Dina kayat ti paisuro. Ay, ket nagpapadaandan a kadagiti annakko. Isu a kitaem man, nasapada a nakiasawa. Ket inton adda masapulda, siak ti ad-adda a pagtarayanda. Dayta ngarud ket, saanda met ngamin a nagpampanunot. Naikarkarigatan ti panangpaadal kadakuada, ngem dida met pinanunot ti pagimbaganda. Wen ngarud a, ipagarupda siguro a kabaelanda, isu nga inaramidda latta ti kaykayatda. Dida pinampanunot ti masakbayanda. Naimbag laengen a ta nasingpet ti ama ni Edwin a kaayan-ayat ni Melvi. Kasano ngay no saan? Ay, amangan no binaybay-andan ti anakko. Pagyamanam ta kasta, kabsat. Gapu ta nakatumpong ti anakmo iti naanus a lalaki. Awatem daytoy, adingko. Ni, kuarta met dayta, manang. Apay kadi dayta? Ay, ket tulongkon kenka, a. Inayonmo iti busbusentayo para iti panagkallaysa da Edwin ken Melvi. Ay na, kababain sa met, manang. Apay koma nga agbainka, adingko? Agkabsatta. Isu a rumbeng laeng nga agtinnulongta. Adun ti naitulongyo kaniak, manang. Ket diak pay nakasubsubad. Sa ita, manayonan manen. Ay, saan kadi a dayta ti panunotem, adingko? Awan ti sabali nga agtinnulong no di data nga agkabsat. Agyamanak, manang. Adu nga agpayso ti tulongyo, nangruna iti panagadal ni Edwin. Ngem, ay, mangasawa metten. Ala, dimo kadin pampanunoten dayta, adingko, ta masakitanka laeng. Ay na, Melvi, talaga gayamen nga agkasarka? Wen, Dina, ket dumar-aykayonto iti kasarmi, a. Siempre, a, Melvi, mabalin met aya a saankami a dumar-ay. Mapankami, a. Kaduak dagiti dadduma a kaadalantayo. Mapankaminto makisala. Ay, ket wen, a. Ngem no palubosandakayo a dagiti dadakkelyo, ammom metten ditoy lugartayo, konserbatibo dagiti innatayo. Wen ngarud, Melvi, ngem talaga siguro a kasta. Proteksionda dayta kadatayo. Wen met ketdi, a. Wen, Melvi, isu a kitaem, manmano ti kaedadtayo a nakiasawa ditoy lugartayo. Dakayon sa laeng ken ni Edwin. Ha? Wen met, Melvi. Sayang ngamin. No saanka koma a masikog, aggraduartayo pay koma. Unayka metten, Dina. Pati sika kadi, ket sairem toy riknak. Umadani la ngaruden ti kallaysami ken ni Edwin, kasta pay laeng met ti ibagam. Ay, pasensiakan a, Melvi. Ala, namnamaem ti idadar-aymi iti kasaryo. Ket ita pay laeng, kablaawankan iti naragsak a panagkallaysa. Magda, nalpasen ti preparasion para iti panagkasar da Edwin ken Melvi. Ay, agyamanak a. Awan aniamanna. Ay. Ay, apay a kasla nalidayka? Malidayanak a talaga. Naragsakak koma a no selebrasion para iti panaggraduarna ti naisaganaan. Ay, maawatanka, kabsat. Awan maaramidanen no kasta. Gapu ta masikogen ni Melvi. Dayta ngarud ket, Ti pagyamanak laeng, sidadaan ti nobio a mangikallaysa kenkuana. Ay, wen a. Saankayo a mapukawan iti namnama, kabsat. Mabalinda latta a ragpaten ti arapaapda nga uray addan pamiliada. Ay, sapay la koma, kabsat. Naipan aminen a kasapulan idiay balayda abalayan, Magda, manang. Siguradokayo kadi nga awan nalipatanyo? Wen, manang. Makitak ti kinaragsak ni Edwin. Talaga a nakasaganan a mangasawa. Wen ngarud, manang. Kasla awan aniaman ti amin kenkuana. Ay, ania ngay ngarud, adingko? Adda ditan, isu nga aklonemon. Isaganam ketdin ti bagim. Ay, data laeng met ti mangiyalikaka kadakuada iti panagpamiliada. Wenno data ti makuna a mangiwanwan kadakuada. Wen, manang, ket agyamanak la unay. Nalpasen ti kallaysata, Edwin. Nakaragragsakak la unay. Uray siak, Melvi. Numan pay makuna a traditional wedding pay laeng, naragsakakon. Gapu ta kamaudiananna, agasawatan. Ikarim a dikanto agbalbaliw, a, nga uray addanton anakta. Ikarik dayta, Melvi. Gapu ta sika ti arapaapko nga agbalin a katakunaynayko iti biag. Agyamanak, Edwin. Ay-ayatenka unay-unay. Sika ti inar-arapaapko nga agbalin nga ama dagiti annakko. Ket agyamanak unay, gapu ta natungpal dayta nga arapaapko iti biag. Kuna dagiti panglakayen, a no madanontanto ti husto nga edadta, agkasartanto manen, ket makaalatanton iti marriage certificate-ta. Wen, Edwin, ket agyamanak unay. Annay ko, nanang, nagsakit ti sikat ken tianko. Aganakka siguron, Melvi. Mabiit laeng ta ayabak ni Edwin. Nagbayag met ngaminen ni Edwin. Napnapananna ngamin aya. Adda laeng dita arubayan, anakko. Annay ko, nanang. Kasla diakon kabaelan. Mabiit laeng, anakko. Ta mapantayonton idiay ospital. Singin dagiti annakta, Melvi. Wen ngarud, Edwin. Isu met la gayam a narigatanak a naganak. Saan a bale, a. Nabaelam met. Ken maysa, sisasalun-atkayo a tallo kadagiti annakta. Wen, ngem nakapsutak pay laeng. Ala, dika agpupuersa. Amangan no mabignatka. Wen, Edwin. Ala, aginanaka pay, Melvi. Tapno biitka a pumigsa, ket makaruartayo a dagus ditoy ospital. Ngem kasano ngay ti mabayadan ditoy? Awan unay ti mabayadan ditoy ospital. Isu a dimo pakadanagan dayta. Nataer ken napintas dagiti appokota, abalayan. Wen ngarud, abalayan. Ngem, ay. Ne, apay ngay a nagsennaayka? Pampanunotek laeng ida, abalayan. Kasano pay dayta? Singin dagiti annakda. Kabaelanda ngata nga isaka dagiti annakda. Dayta ngarud ket, abalayan. Nagubingda a nagasawa, isu a nasken a tulonganta ida. Ta sigurado a dida unay kabaelan ti agpamilia nga is-isuda. Ania ngaminen daytoy nga inar-aramidda? Imbes nga addada idiay pagadalan nga agis-eskuela, saan, ta agaw-awirdan kadagiti annakda. Talaga a kasta, abalayan. Nalabit nga isu met ti gasatda. Edwin! Edwin! Umayka man ditoy! Ayanmo ngamin aya? Apay aya, anakko? Ayan kadi ni Edwin, nanang? Dinak metten tulongan a mangaw-awir kadagiti dua nga ubbing. Adda manen idiay bangkagna, a. Ania metten? Dina pay met panunoten nga adda annakna. Maawatam kadi a ti asawam, anakko? Saan met a mabalin nga agigian lattan ditoy balay. Ta awan ti pangalaanyo para iti masapsapulyo. Ay! Ala, iyegmo ti apok. Ta siakon ti mangpasardeng kenkuana nga agsangsangit. Dika metten rumrummuar, kabsat. Ay na, kasano ket diak met mapanawan ni Melvi ken dagiti appokok. Sabagay met ketdi a, kabsat. Sapay singin dagiti appokok. Wen ngarud, kabsat. Saan met ngarud a kabaelan ni Melvi a taripatuen dagiti singin. Ay, talaga a marigatan a. Nangruna ta agdadamo nga agpamilia. Isu a nasken latta nga isuro ida. Dayta ngarud, kabsat. Sapay naunget diay anakko. Awan aanusanna kadagiti annakna. Ay, unayen no kasta. Wen ngarud, kabsat. Ngem bagbagaak latta a. Dina met ngamin kayat ti dumngeg. Isu pay ti adda ganasna nga agpungtot. Ita man pay a nakalagipka, Dina. Pasensiakan a, Melvi. Kasano met ngamin? Makumikomkami idiay pagadalan. Kasta aya? Wen. Ket, kumusta ngay? Ket, kastoy latta a. Ina latta. Makaay-ayo dagitoy annakmo, Melvi. Napintas ni Lisel, ken nataer ni Josh. Makabannog ti agaw-awir, Dina. Kasla kayatkon ti mangged. Ay, saan a, Melvi. Babassit pay laeng dagiti annakyo. Isu nga anusam pay laeng ti mangawir kadakuada. Gapu ta nasaysayaat met laeng no sika a mismo nga inada ti mangtaripato kadakuada. Napnapanam met aya, Edwin? Idiay bangkag a, Melvi. Hay, bangkag la a kanayonen. Wen a, napanko inasikaso dagiti mulak tapno adda maapit ket adda pangalaantayo ti kuartatayo. Ket, kumustakayo metten kadagiti annakta? Makapauma met ti kasta. Melvi! Napnapanam met aya, Edwin? Idiay bangkag a. Hay, bangkag la a kanayonen. Wen a, ta napanko kinita dagiti mulak. Tapno adda maapittayo, ket adda pangalaantayo iti kuartatayo. Isu a maawatam koma. Oh, kumustakayo met kadagiti annakta? Makapauma ti kasta. Ha? Apay kadi a napudot ti ulom? Talaga a napudot ti ulok, Edwin. Gapu ta dinak pay met matulongan nga agaw-awir. Dakami lattan ken ni Nanang ti mangaw-awir kadagiti annakta. Makumikomak ngarud idiay bangkag. Ket dagiti lattan mulam ti ay-aywanam? Kastoy kadi laeng ti batangko, agaw-awir agingga't inggana. Pasensiakan, Melvi. Ala, saan a bale. Ibalansek ti orasko. Awirek dagiti annakta, ken agtrabahoak met laeng idiay bangkag. Rumbeng laeng. Kanayonak a mabannog nga agaw-awir. Isu a nasken a tumulongka. Ay, agsardengkayo man met nga agsangsangit. Makapabuisit ti kastoy. Napnapanan ngamin aya ti amayo? Ne, Melvi. Ay, ania kadi ti mapaspasamak? Agung-ungetka met. Kasano? Dida met maan-anawa nga agsangit. Intimplaak la ngaruden ida iti gatasda. Ay na, talaga a kasta ti ubbing. Talaga nga adda oras nga agsangsangitda latta. Nangruna no adda sagubanitda. Maum-umaakon iti kastoy a panagbiag, Nanang. Ayan ngamin daydiay nga Edwin aya? Ay, ket napan manen idiay bangkagyo, a. Ha? Bangkag la a kanayon. Awan la ket bangkag, bangkag, bangkag. Kasla dina pampanunoten dagiti putotna. Sapay singinda pay met ngarud. Ala ketdin, pagsardengem pay dagiti ubbing iti panagsangitda. Ala, yegmo, ta siak ti mangubba iti maysa. Ay, nagsardeng met laengen dagiti ubbing nga agsangsangit. Ay na, Melvi, aganuska a ta singin ket ngarud dagiti annakmo. Ken agtrabtrabaho diay asawam para kadakayo. Ay. Dayta itan ti ibagbagak idi kenka, Melvi, a saan a nalaka ti makiasawa a dagus. Isu nga ita, anusam, ta ania ngarud ket kinayatmo met. Isingiryo manen dayta kaniak, Nanang. Kasta la a kanayon ti saoyo met kaniak. Makauma! Mababainakon kenka, abalayan. Talaga a diakon maisuro ti anakko. dina maanusan ti agawir iti anakda. Ay, dayta met ngarud ti riri ni Edwin, abalayan. Isu a kinunak a tulonganna met ngamin ti asawana nga agaw-awir a. Amangan met ngamin no masadut nga agawir kadagiti annakna. Ay, saan met a mabalin ti kasdiay. Ay, abalayan, awan ti makunak ken ni Edwin. Nagaget ken naanus. Ngem ni Melvi ti ayan ti parikut, ta dina maanusan ti mangtaripato kadagiti annakda. Ay, anusam latta koma idan a pakikitkita, abalayan. Ay, saan met ngamin a kayat ni Edwin ti mapan idiay lugarmi. Ta agtinnulongkami koma nga agbangkag. Oh, ita man pay a pimmasiarka, Dina. Pasensiakan a, Melvi. Makumikomak ngamin iti trabaho. Ay na, naimbag pay kenka. Addan trabahom. Sigurado a dakkel ti sueldom. Saan met a. Apag-isu laeng met. Hay, pimmintaska pay. Idinto ta siak. Talaga a lusiangakon. Ta kasano met ngamin, dayta la mangas-asikaso kadagiti annakko ti ar-aramidek. Talaga a kasta, a. Nasayaat ketdi a, ta dadakkelen dagiti annakmo. Grade 1 dan ania? Idinto a siak. Ay, manon ti tawenko ngem awan pay anakko. Ngem nasaysayaat ti panagbiagmo ngem iti siak. Ta siak, ay na, nayanakak a marigrigat. Isu a matayak siguro a marigrigat latta. Ania? Nana Ining, mabalin kadi a dakayo pay laeng ti makaammo kadagiti annakko? Ne, apay, papanam kadi? Adda la papanak, Nana. Alaekto met la ida. Awan ngamin da Edwin ken nanangko. Ay ket, sige a, dayta la gayam. Awan ti parikut. Gapu ta diak marigatan nga agawir kadagiti annakmo, ngamin nasisingpetda. Saanda nga alikuteg. Agyamanak, Nana. Alaekto met la ida apaman a makasangpetak. Ay, wen, balasangko, dika madanagan. No adda saan a nasayaat nga aramidenda, ungtanyo ida tapno saanda a maruam. Ay, wen, balasangko. Siak ti makaammo kadakuada. Dimo ida pakadanagan. Kabsat Magda, intulodkon dagiti appokom. Di met sukonen ida ti inada. Ania? Imbatina kenka dagiti annakna, kabsat? Wen, indagasna ida idiay balay. Ket nagpakada nga adda kano la biit papananna. Ay ngem malemen. Di met la sumangpeten. Ne, kunak no simmurotda idiay bangkag ngem saan met gayam. Ay, saan. Sadino ngayen ti napananna? Amangan no simmurot met kadagiti gagayyemna. Ay na, naisturboka la ket ngaruden, kabsat. Saan a balen. Maragsakanak ketdi a nangawir kadagiti ubbing. Maayatanak kadakuada. Nanang, dakayo pay laeng koma ti makaammo kadagiti ubbing, a. Wen, Barok, no napnapanan ngaminen a daydiay a Melvi. Sapay koma ta malagipnan ti agawid. Nagpatnag nga inurayko, ngem diak met napasangpet. Agsagana daydiay kaniak apaman a sumangpet. Ammona nga adda annakna nga agis-eskuela. Sa ita, pimmanaw ketdin. Nagturogannan ngay idi rabii. Diak kayat ti agpanunot iti sabali, Nanang. Urayentayon a sumangpet. Naimbag ta nalagipmo pay ti nagawid, Melvi. Alangan met, a. Balaymi daytoy, Edwin. Isu ngarud nga adda karbengak nga agawid. Apay a kasta ti bagbagam, ha? Apay, nalipatam kadin nga adda annakmo nga agur-uray kenka? Saan. Diakto pulos malipatan dayta. Ket napnapanam ngarud. Pinanawam dagiti annakta ken ni Nana Ining. Sa ket nagpatnag a dika nagawid. Ta sika pay ti adda ganasna nga agunget. Ta asino met ti saan a makaunget iti inaramidmo, ha? Aglablabeskan. Napanak nagbirok iti trabahok. Ania? Wen, gapu ta maum-umaakon iti rigat ti biag iti sidongmo. Ania ngay ita? Nakaunget kenkan diay asawam? Ket awan ketdi ti manaknakemna a, Nanang. Sika ti awan manaknakemna, Melvi. Imbatim ketdin dagiti annakmo ken ni nanam nga Ineng. Ket ania koma ngay ti problema, Nanang? Saan a bali a, nasingpet met ni Nana Ineng. Sadino ngamin aya ti napnapanam? Dika pay nagawid idi rabii. Napanak nagbirok iti panggedak, Nanang. Gapu ta maum-umaakon iti kinarigat ti biagtayo. Ania? Dika kadi pay mapnek iti it-ited kenka ti asawam? Talaga a saan. Gapu ta agkurang. Ay na, dika agkasta-kasta, Melvi. Gapu ta no inleppasmo koma ti panagadalmo, nalabit a nasayaat met koma ti biagmo ita. Ngem saan, ta kinaykayatmo met ti nasapa a nakiasawa. Isu a dimo pabpabasolen ita diay asawam, gapu ta nagkammalikayo a dua. Pangaasim, Melvi. Dimo patuloyen ti pumanaw. Pakawanennak no aniaman dagiti pagkurkurangak. Ngem ibagam koma no ania dayta, tapno sulnitak. Nakaikeddengakon, Edwin. Mapanak mangged idiay siudad. Sayang met daydiay. Ania? Saan a bali a, ta agawidak met kada day off ko. Pangaasim, dika pumanaw. Dika man agkasta-kasta, sika, Edwin. Agyamanka ketdi a, gapu ta tulonganka. Ngem diak kayat nga umadayoka. Sigurado a sapulennaka dagiti annakta. Ket addakayo met ken ni Nanang a mangkita kadakuada. Duma latta no sika mismo nga inada ti mangaywan. Ay, basta! Maum-umaakon iti kinarigat ti panagbiagtayo. Isu a pangngaasim ta dinakon lapdan. Agyamanak, gapu ta kayatnak a ka-table. Waiter? Ngem, kasla ita la makitaka ditoy. Wen, sir. Gapu ta karugrugik laeng idi naminsan a rabii. Ah, isu met la gayam. Wen, sir. Arnold ti naganko. Ket isun ti iyawagmo kaniak, Melvi. Sige, Arnold. No dayta ti kayatmo nga iyawagko kenka. Oh, di maymayat a denggen. Ngem iti sir. Ammom, Melvi, nagpintaska. Naidumduma ti kinapintasmo kadagiti babbai a nakitak ditoy. Ha? Pasensiakan a. Ngem prangkaak nga agsasao. Ket no awan parikut kenka, kayatko koma ti makisinniged kenka. Kasla man no alawasen a diak nakitkita ni Melvi, kabsat Magda. Ay, talaga nga awan manaknakem daydiay nga anakko, kabsat. Apay kadi, kabsat? Kasano? Napan idiay siudad. Mapan kano mangged idiay. Ania? Talaga nga awan dengdenggen daydiay a babai. Laplapdak idi, ngem impilitna latta met ti pimmanaw. Ania ngay ti trabahona kano idiay? Dayta ti diak ammo, kabsat. Naimbag a no talaga nga adda trabahona. Kasano ngay no madama pay laeng nga agbirbirok? Ay, talaga a konsumision ti ipapaayna kaniak. Ay, ania ni Melvi? Naanus met ti asawana. Ngem apay a nagsapul pay laeng iti panggedanna? Agyamanak ta sinarungkarandak, anakko. Wen, Tatang. Gapu ta ammok a kailiwyo metten dagiti appokoyo. Ila unay a. Ta kasano, itakayo laeng met nga immay. Pasensiakayon a, Tatang. Saan a bale, ditoykami a maturog ita a rabii. Ay, ket wen a, tapno makapanginniliwkami met kadagiti appokok. Ngem, apay ngay, saan a simmurot ti asawam? Tatang. Ne, apay kadi? Adda kadi parikutyo? Adda kadi saanyo a nagkinaawatan? Awan, Tatang. Ngem saan metten a nagaw-awid. Mano a lawasen. Ha? Ne, apay kadi, anakko? Ania ti napasamak? Dika maawatan. Nagbirok iti panggedanna a dina inyuman kaniak. Napanen idiay siudad. Mano a lawasen a saan a nagaw-awid. Melvi, day off mo inton bigat, saan kadi? Wen, Arnold, apay kadi? Mabalin kadi a rummuarta a dua? Mapanta agpasiar. Ngem Arnold, kunak nga agawidak idiay ilimi inton bigat. Ket inton sumaruno a day off mo na, Ania ngata? Wen, kunam ketdin. Ita laeng met nga agawisak. Isu a dinak koma paayen. Ala, sukonennak ngarud idiay dagusko inton bigat. O, sige. Urayennakto inton bigat. Talaga kadi a saan a nagaw-awid ti anakmo, kabsat? Ay, saan, kabsat. Dadaelsan ti ulona. Ania? Saan nga agpampanunot. Mangged kunana, ngem saan met a mangyawid iti para iti masapsapul dagiti annakda. Isu met ngarud ti pagsiddaawak, kabsat. Ket ania ngay ti kuna ni Edwin? Ammok nga adda met im-impenenna a sakit ti nakem, ngem dina la maibaga kaniak. Siak ngarud ti mababain iti inaramid ti anakko. Ay, natural. Ngem sapay koma ta makaamiris ni Melvi. Ni, addaka met gayam ditoy siudad, Melvi? Ha? Dina? Wen, Melvi. Ket ania ngay ti madamag? Ita man pay nga addaka ditoy? Ket no nabayagak ditoyen, Dina. Ania? Ket ania ngay ti ar-aramidem ditoy? Siempre, mangmanggedak. Ania? Mangmangged, kunam? Ket dagiti annakmo ngay, asino ti kaduada? Adda met da Edwin ken nanangko. Ania? Ngem nasaysayaat koma no sika a mismo nga inada ti mangtaripato kadakuada. Nangruna ta dumakdakkeldan. Ay, basta, kayatko ti mangged gapu ta maum-umaakon iti kinarigat ti biag. Agpakadakami pay, Tatang. Agsublikami pay idiay balaymi. Mapanko ituloy ti pinanawak nga ar-aramidek idiay. Ket wen a, anakko, bareng simmangpet metten ti asawam. Wen ngarud, sapay la koma, Tatang. Basta inton sumangpet ti asawam, kasaritam iti nalapat. Ngem dimo pagsasawan iti agkakasakit a sao. Wen, Tatang, sapay koma ta nagawiden, ta ni, maasianak kadagiti annakko. Sangkabirokda ti inada. Ay na, agyamanak ta simmangpetkayo met laengen, Edwin. Wen, Nanang, birbirokenen dagiti annakmi ti inada. Ha? Saan kadi pay a simmangpet ni Melvi? Ay, diak man ammo iti daydiay a babai, Barok. Diak ammo no adda pay nabatbati a panunotna wenno awanen. Nanang, ni, adda nagtuktok. Amangan no ni Melvi daytan. Diak man ammo iti daydiay a babai. Diak ammo no adda pay nabatbati a panunotna wenno awanen. Adda nagtuktok, Nanang. Amangan no ni Melvi daytan. Mabiit laeng ta mapanko ilukat ti ridaw. Siakon, Nanang. Mabiit laeng, ha? Ha? Melvi, agyamanak, ta simmangpetka met laengen. Dinak kadi pastreken, Edwin. Ay, pasensiakan, Melvi. Ala, umaykan. Sumrekka. Magagaran unayen dagiti annakta a makakita kenka. Agyamanak ta nagawidka met laengen, Melvi. Kailiwka unayen. Ay, dinak man arakupen, Edwin. Apay kadi a kastaka metten? Nabannogak iti biahe. Dika koma agpanunot iti sabali. Ala ngarud, maturogtan. Agsaritatanto inton bigat. Agsubliak met laeng inton bigat idiay siudad. Umayko la alaen dagiti dadduma nga arwatek. Ania? Agsublika manen idiay siudad? Ket, alangan, adda ngarud panggedak idiay. Di natural, agsubliak. Ngem, Melvi, awan met ammok a pagkurkurangak kenka. Ipapaayko amin a masapsapultayo. Isu a saanen a nasken nga agrigatka pay idiay siudad a mangged. Saantayo met nga agbisbisin a. Isu a pangngaasim, ta aywanam laengen dagiti annakta. Nagrigat ti biagko no aggigianak laeng ditoy, Edwin. Awan ti maurayko a paglung-awan ti panagbiagko. gapu ta dayta la bangkag ken agmula ti ammom. Awan ti ammom a sabali a diskarte iti biag. Isu a dinakon lapdan a pumanaw, ta siakon ti agdiskarte. Apay dagita nga arwatem, Melvi? Agsubliak idiay siudad, Nanang. Mapanak mangged idiay. Dika kadi agpampanunot? Adda annakmo ditoy, ngem mapanka ketdin idiay siudad. Dayta ngarud, Nanang, adda annakko. Isu a mapanak mangged idiay siudad tapno adda igatangko iti masapsapulda. Ulbod! Saan siguro a trabaho ti napanam idiay. Ngamin, nagyanka idiay iti nasurok makabulan. Ngem awan met a pulos ti impatulodmo para kadagiti annakmo. Ti laeng matmatgedan ni Edwin ti inyan-anaymi para iti masapsapul dagiti annakyo ken para iti kanenmi. Ket awan pay ngarud sueldok. Isu nga awan a talaga ti maipaw-itko. Apay, gapu ta addan panggedak, agipatulodak a dagus? Ti kunam ketdi, dika agpampanunot. No dika ket durbab, nagmayat ti panagbiagmo iti sidong ti asawam, ngem pimmanawka ketdin. Kaungetdak kadi, Nanang? Ta sino ti maragsakan iti dayta nga ar-aramidem? Alangan met a palakpakanka, idinto ta agdadata a nagalas ti aramidmo. Ania? Isu nga awan ti pumampanaw. Isublem dagita arwatem idiay uneg. Didakon malapdan, Nanang. Talaga a mapanak mangged idiay siudad. Talaga a pimmanawen ni Melvi, Nanang. Talaga a saan nga agpampanunot daydiay a babai. Linapdak, ngem impilitna latta ti pimmanaw. Awan met ti ammok a nagkurangak, Nanang. Ngem, apay a kasdiay ti ar-aramidenna? Ay, bay-amon, Barok. Para makita no saan met la nga agsubli daydiay a babai ditoy. Ipagarupna siguro a sumayaat ti panagbiagna idiay napananna. Ngem sigurado nga awanto met la ti pagmamaayan ti biagna idiay. Ania met ni Melvi? Nalaka laeng para kenkuana ti mangpanaw kadakami kadagiti annakmi. Dayta ngarud ket, Edwin. Ita a napaneknekak nga adda gayam kasdiay a klase ti ina. Ay, diak payen ammo ti sawek nga uray mismo nga anakko. Kunak no dika agsubli ditoy siudad, Melvi. Apay koma a diak agsubli ngay, Arnold? Kakaisuna a nakasapulak iti panggedak ditoy. Panawak ketdi. Wen. Oh, kasano ngay, Melvi? Nakaikendengka kadin maipapan iti panagayatko kenka? Saanak pay a sigurado iti riknak, Arnold. Isu a pangnaasim, ikkannak koma pay iti orasko a mangted. Okay, dika apuraen. Ngem, sakay la koma ta positibo ti maurayko. Abarika. Nag-text ti kasosiok iti negosio. Pasensiakan a no panawanka pay ditoy a dagus. Awan aniamanna, Arnold. O sige, mapanka latta. Okay. Mapanak ngaruden. Sige, agan-annadka. Edwin, Barok. Ne, addakayo gayam dita, Nanang. Pasensiakan a no basta immasidegak lattan. Nasiputak ngamin a pumpunasam dagita matam kabayatan ti panaglablabam. Ha? Ammok lattan a ti asawam ti makagapu, Barok. Uray dimo ibaga, mariknak dayta. Pampanunotek la ngamin no ania ti nagkurangak. Ta apay nga ipilitna ti pimmanaw? Uray siak met, Barok. Isu ngarud a kasta unay ti ungetko idi kenkuana. Ngem talaga a diak nagawidan iti ipapanawna. Bay-anyo, Nanang. Bareng aginnawid, kada awan trabahona. Ay, sapay koma ngarud ta kasta, anakko. Sapay la koma. Uy, Melvi! Pasaray-maranaankayo ken ni Arnold, a. Ha? Agpudnoka man kaniak, Melvi. Sabali ti kinadekketyo iti tunggal maysa. No labsek ti agsao, kaskayo la agayan-ayat. Ay. Na, Ta apay nga agsennaayka? Aklonek, Dina. Natnag ti riknak ken ni Arnold. Ania? Oh, apay a kasta ti reaksionmo? Uy, Melvi, agpanunotka man a naimbag. Addaka laeng ditoy siudad. Nalipatamon nga adda asawa ken anakmo. Mapabasolnak kadi no kayatko met a mapadasan ti nanam-ay a panagbiag? Wen, addata ditan, Melvi. Ngem, saan a nasayaat dayta a napanunotmo a wagas. Nakirelasionka ketdin ken ni Arnold tapno adda laeng mangallangon kenka iti rigat? Ay, basta. Desisionko daytoy. Isu a dinakon pakibiangan. Nanang, nalpasen ti bakasion dagiti ubbing. Awan metten mulak ditoy. Isu a kayatko koma ti agpakada kadakayo. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, barok? Kasla ngamin mapukpukawen ti namnamak nga agsubli pay ni Melvi. Nabayagen sipud pimmanaw ditoy, ngem saan met a pulos a nagawid. Saan pay a nagipatpatulod iti surat. Panagkunak, nakalipaten. Isu a napanunotkon ti agawid idiay lugarmi. Ania? Pasensiakayo la koma, Nanang. Dandanin makatawen ti napalabas sipud pimmanaw ni Melvi. Ngem saan a pulos a nagparparikna. Umdasen dayta a senyales tapno maawatak a dinakon kayat. Ala, dika lapdan, barok, no dayta ti ammom a kasayaatan nga aramidem. Ket siakon ti agkidkiddaw iti pammakawan iti inaramid ti anakko. Ngem kiddawek a sapay koma, ta dimonto ipaidam kaniak dagiti appokok. Saanto a pulos a mapasamak dayta, Nanang. Awan ti makagapu tapno ipaidamko ida kadakayo. Gapu ta appokoyo met ida. Honey, kayatko daytoy nga alahas. No isu ti kayatmo, di gatangenta. Sigurado a maibagay kenka, honey. Ay na, maragsakanak la unay, honey. Basta para kenka, gatangek amin. Ket ammom, saanak a mapmapnek a mangap-apresiar iti kinapintasmo. Agyamanak, honey. Ania pay dagiti kayatmo a gatangen? Bag, bestida, sandal, ken ania pay? Kayatko pay ti bestida, honey. Adda nakitak a napintas idiay mall. O, dayta la gayam. Ala, umayka ngaruden. Inta gatangen ti kayatmo a bestida. Nagawid gayamen da Edwin idiay lugarda, kabsat. Wen, kabsat. Saanko met a mabalin a lapdan. Gapu ta ti met anakko ti ayan ti parikut. Ay, no di ket laglag ngamin daydiay a Melvi. Ay. Nakaan-anos ni Edwin, ngem pinanawanna ketdin. Uray koma no malagipna dagiti annakna ngem saan met. Anian ni Melvi? Nakalipaten a namimpinsan? Dayta ngarud ti pagung-ungtak iti anakko, kabsat. Talaga a saan a nagpampanunot. Diak la kayat nga ibaga ken ni Edwin nga amangan no addan sabali a lalaki a nakaulawanna idiay. Ay, ay, daytan ti madi. Ay, unayen diay anakmo no kasta man bilang. Oh, talaga met a, Melvi. Talaga a nag-transform ka itan. Sopistikada ka a kitkitaan. Nakabistida ken naka-shoulder bag ka. Di alahas ka payen. Ken, ne, nginginaen aminen nga usarmo. Imbagak metten kenka, Dina. Diakon kayat a sublian ti sigud a panagbiagko. Ania? Wen, isu a diakon pinalusposan pay ni Arnold. Talaga kadi nga insukatmon kenkuana ti pamiliam? Ay, wen gayam, Dina. Inton agawidka idiay lugartayo, sikanton ti makaammo a mangibaga ken ni Edwin a diakon kayat ti agsubli iti dennana. Ania? Siguradoka iti dayta nga ibagbagam? Amangan no makmaklaatka laeng iti ibagbagam. Amangan no nasisirapka laeng iti kuarta. Saan. Isu a pangngaasim ta inton makaawidka, Pakibagamto kada Edwin a diakon agawid idiay. Ket rugianna metten ti manglipat kaniak. Ania? Saan, Melvi. Dimo aramiden dayta. Kaasi ti annakmo, ni nanangmo, ken ti asawam. Nana, nagawidak gapu ta adda kayatko nga ibaga kadakayo. Napateg la unay. Ania kadi dayta, balasangko? Maipapan kadi ken ni Melvi? Nakitam kadi ti anakko? Kumusta ngay? Wen, nana. Talaga a maipapan ken ni Melvi daytoy. Ay, ket kumusta ti anakko? Sadino kadi ti ayanna ita? Apay a dinakamin malagip a sarungkaran? Adda idiay siudad, nana. Ngem, malidayanak iti daytoy nga ipadamagko. Ha? Ania kadi dayta, balasangko? Nana, nakidenna iti baknang a lalaki ni Melvi. Ha? Isu dayta ti makagapu no apay a saan nga agaw-awid ditoy ayantayo. Ania? Wen, nana, binagbagaak. Impalagipko nga adda pinanawanna a pamiliana, ngem talaga a natangken ti pangngeddengna. Gapu ta talaga nga ipatangkenna ti desisionna. Ket imbilinna nga ibagak kano kadakayo a dinan kayat ti agsubli iti denna ni Edwin. Ay, ania ti anakko? Talaga a linipatnakamin a naminpinsan. Insukatnakamin iti kinabaknang. Kabsat, sika pay la koma ti makaammo kadagiti tarakenko inton bigat. Apay aya, adda kadi papanam? Adda. Mapanak man idiay siudad. Mapanko kitaen ni Melvi. Wen a, ta ne, nalipatannan san ti lugartayo. Kasta metten ti agaamana. Wen ngarud, kabsat. Isu a siakon ti mapan mangkita kenkuana. Ta ne, dina metten malagip ti umay mangsarungkar kadagiti agaamana. Wen ngarud, kabsat. Naimbag pay dagiti appokom, ta linawasda nga umay mangsarungkar kenka. Agraman siak, idagdagasandak metten iti nateng ken prutas. Nasisingpet dagiti appokok, kabsat. Isu a diak man ammo no apay a nabaelan ida nga insukat ni Melvi. Honey, pumanawtan ditoy. Amangan no naibagan ni Dina ken ni Edwin a diakon agsubli iti dennana. Ket umaynak sapulen ditoy. Wen nga agpayso, ania? Wen, honey. Isu nga ipanawnak ditoyen. Uray kumporme ditan. Basta di sigurado a dinak matunton ni Edwin. Saan a problema dayta, honey. Adda mansionko iti maysa a lugar nga adayo ditoy. Idiaytan nga agnaed. Tapno nalaklaka met la a mamonitorko ti maysa a negosiok idiay. Mansion, kunam, honey? No kasta, saan la a maymaysa ti balaymo? Wen, honey, uppat ti mansionko. Iti daytoy a kinabaknangko, namnamaem aya a maysa laeng ti balayko? Kasta aya? Oh, talaga a saanak a nagbiddut iti panangpilik kenka. Ala, agrubbuatka ngaruden ta agbiahetan. Diak kayat nga adda mangisturbo kadata. Nana, sigun kadagiti nagdamagak, pimmanaw da Melvi ken ti kabalayna itay agsapa. Ay, ket sadino ngay ti napananda kano, balasangko? Saanda met a maibaga, nana. Ngem panagkunak, napanda iti adayo a lugar. Baknang ni Arnold, ket sigurado a kabaelanna nga ilemmeng ni Melvi. Ay, anian ti anakko. Talaga a linipatnakamin. Saan a nagpampanunot. Nana. Nasakit daytoy para kaniak kas maysa nga ina, balasangko. Pinadakkelko iti nasayaat, ngem isukatnak la gayam iti kinabaknang. Agyamanak, nanang, gapu ta dakayo ti immay simmarungkar kadakami. Makumikom ngamin dagiti ubbing iti projects da idiay pagadalan. Ay, wen, Edwin, gapu ta kailiwkayon. Ken dika koma makmaklaat iti daytoy nga ibagak. Ania kadi dayta, nanang? Maipapan kadi iti asawak? Ania ti madamag? Edwin, barok. Apay kadi? Kua, Ne, ibagayo koma, Nanang. Awanen, Edwin. Awanen. Ha? Apay metten nga agsangitkayo, Nanang? Awanen. Awanen ni Melvi, baro. Agyamanak, gapu ta dakayo a mismo ti simmarungkar kadakami. Makumikom ngamin dagiti ubbing iti project da idiay pagadalan. Wen, Edwin, gapu ta kailiwkayon. Ken dika koma makmaklaat iti daytoy nga ibagak. Ania kadi dayta, Nanang? Maipapan kadi iti asawak? Ania ti madamag? Edwin, barok. Oh, apay kadi, Nanang? Kua. Oh. Nanang? Awanen, Edwin. Awanen. Ne, agsangitkayo met, Nanang. Awanen ni Melvi, barok. Ania ti kayatyo a sawen, Nanang? Talaga a linipatnatayon ni Melvi. Apay kadi, Nanang? Saantayo a napateg kenkuana. Gapu ta simmuroten iti sabali a lalaki. Apay nga inaramid ni Melvi daytoy, Tatang, Nanang? Awan met ti ammok a nagbasolak wenno nagkurangak kenkuana. Ay, Edwin, barok. Ania pay ti kurang? Inaramidko ti amin a kabalak tapno maipaayko dagiti masapsapulda. Diak met ida bisbisinen kadagiti annakmi. Ngem apay? Nalabit a nauma iti kinarigat iti biag. Isu a nasisirap iti pirak. Basolko kadi no marigrigattayo, Tatang, Nanang? Awan basolmo, barok. Ti anakko ti ayan ti parikut, gapu ta saan a nagpampanunot. Dina pinanunot ti pamiliana. Pasensiaka la koman iti inaramid ti anakko. Mababainak unay iti inaramidna. Maasianak unay ken ni Edwin. Kasta unay ti pannakapasakit ti riknana. Ay, anian. No ammotayo koma a kastoy met laeng, nasaysayaat siguro no saandan a nagkallaysa idi. Wen ngarud, abalayan, ngem naibirok met ngamin ti pagimbaganda a dua. Awan ti maaramidantayo no dinan kayat ni Edwin, abalayan. Saan met a mabalin a pilitentayo nga agsubli iti denna ti anakko. Ta amangan no saan met la a naragsak ti panagdennada. Ngem kasanon dagiti appoko ta, abalayan? Amangan no maapektaranda unay, ket didan agtuloy nga agadal. Saantayo nga itulok, abalayan. Nasken nga agadalda a naimbag. Para met laeng kadakuada. Honey, kinunam a mapanta laeng ag-shopping, ngem sabali met ti nangipanam kaniak. Wen, Melvi, saan kadi a kinunam a birthday-m ita? Kasta ngarud, honey. No kasta, daytoy ngarud ti isagutko kenka ita a kasangaymo, honey. Ania dayta? Daytoy a kotse. Ha? Agpayso, honey? Saanka kadi nga agang-angaw? Saan. Talaga a para kenka daytoy a kotse. Imbagak metten kenka nga amin nga ammok a pakaragsakam, ipaayko. Oh, thank you, Arnold. Talaga nga ay-ayatenka unay-unay. Talaga kadi a kayatmo ni Sir Arnold, Madam Melvi? Ay na, nagmayat a talaga ti maawagan iti madam. Oh, apay kadi a damdamagem dayta, Iska? Ay na, am-ammok ngamin ti amok, Madam Melvi. Saan la a sika ti inyawidna ditoy balayna. Ket, ania koma? Ket, ammom kadi, kalpasan a paggumaanna ida, Baybay-anna idan a kasla awan aniamanna. Isu nga agpanunotka koma a naimbag. Oy, sika Iska, dika man agar-aramid iti istoria. Iyalaannak man ketdi iti inumek. Danum kadi, madam? Diak kayat ti danum. Buko juice ti kayatko. Sige. Mabiit laeng, ta innak mangala iti buko juice. Darasem. Sige. Wen. Ay na. Nagmayat a talaga ti rikna ti mapagserbian. Saanak a nagbiddut a nakikabbalay ken ni Arnold. Annakko, dadakkelkayon. Ammok nga ammoyon ti nasayaat ken saan. Matarusanyon ti amin a banag. Isu a kayatko manen nga ibaga nga uray kasdiay ti inaramid ti inayo, diyo koma gurguraen. Uray nasakit para kadakami, ikagumaanmi a saan a guraen ni Nanang, Tatang. Gapu ta uray aniat' ar-aramidenmi, isu latta ti inami. Wen, Tatang, pudno ti imbaga ni Girlie. No panunotenmi ti panangpanawna kadakami idi, nasakit, Tatang. Gapu ta umap-apalkami kadagiti kaadalanmi nga adda dagiti innada a mangsuksukon kadakuada. Pudno dayta, Tatang. Malagipko pay diay nagsangitak idi. Gapu ta adda nangibaga a dinak ipatpateg ti inak. Isu a pinanawannatayo. Ala, lipatenyon dagita, annakko. Saan a bale, ta nabaelantayo ti amin. Ket ne, umadanin ti panagturposyo. Maysa laengen a tawen. Wen, Tatang. Ikagkagumaanmi met ti agadal. Tapno saan a masayang dagiti sakripisioyo kadakami. Sayang laeng ta awanen daydi Lolo. Dinan makita ti panagturposmi. Saan a bale, anakko. Patiek a naragsakan ni Loloyo a mangbuybuya kadakayo. Gapu ta makitkitana nga in-inut a maragragpatyo dagiti arapaapyo. Nana, kasla kumarkaro metten dayta uyekyo. Kayatyo kadi ta mapankayo ipa-check up? Ay, saanen, balasangko. Ngem, Nana, amangan no ania ketdin dayta. Ay, kabaelak daytoy. Uyek laeng daytoy. Ay na, aywananyo ta bagiyo a, Nana. Narigat ti agsakit. Wen, balasangko. Talaga nga ay-aywanak ti bagik. Gapu ta ur-urayek ti anakko nga agsubli ditoy lugartayo. Kayatko pay a makita sakbay nga ipulangko ti biagko. Ha? Wen, Dina. Saanak a mapukpukawan iti namnama nga uray naunday a panawen ti naglabas, sipud pimmanaw ditoy lugartayo. Ala ngarud, Nana. Aywananyo ti bagiyo. Tapno makalanganyo pay dagiti appokoyo. Wen, maysa pay dayta. Kayatko pay a makalangen dagiti appokok. No kasta ngarud, aywananyo ti bagiyo. Ay, kayatyo kadi nga agpanawagantayo? Bareng makita ni Melvi? Saanen, balasangko. No adda nakemna, malagipna koma nga adda pamiliana. Kayatkayo koma a makasarita iti nalapat, annakko. Maipapan iti ania, Tatang? Ibagayon, Tatang. Nakasaganakami a dumngeg no aniaman ti ibagayo. Girlie, Junior, mabainak koma a mangibaga kadakayo. Gapu ta balasang ken barokayon. Ha? Apay kadi, Tatang? Sapay koma ta maawatandaka. Ngem diakon nalapdan ti riknak a nagayat manen. Tatang? Ania ti makunayo, annakko? Palubosandak kadi a mangasawa manen? Tatang, manon a tawen ti naglabas manipud pinanawannatayo ni Nanang. Ket iti dayta a kinabayag ti panawen, dakami lattan ti inin-intonaryo. Isu a para kaniak, awan aniamanna no agayatkayo manen. Panawen metten tapno panunotenyo met ti bukodyo a pagragsakan, Tatang. Husto ni Girlie, Tatang. Ken maysa, no talaga a napategtayo ken ni Nanang, nagsubli koman iti dennatayo. Ngem saan met. Aggraduarkaminto iti kolehio, ngem awan pay laeng. Saan a nagpakpakita a pulos. Agyamanak, annakko, gapu ta maawatandak. Ngem, saan pay a dayta ti panunotentayo, no di ket ti panaggraduaryo. Nagmayat ti tukalda iti daytoy a bar, honey. Talaga a class. Isu ngarud a ditoy ti nangawisak kenka, gapu ta ammok a magustuam ditoy. Wen, honey, talaga a magustuak la unay. Ay, malagipko la ket ngarud idi kaam-ammota pay laeng. Naragsak a sublian ti napalabas, ania, honey? Wen ngarud, honey. Nakaragragsakak a talaga. Awanen sapulek pay. Gapu ta addaakon iti sidongmo, honey. Nagmayat ti tukalda. Inta agsala. Uston dayta dramam, honey. Ania? Na, umayka iti. O sige, honey. Agumata nga agsala. Oh, wow! Nagadu ti ginatangyo, Madam Melvi. Ket, ania koma ti bibiangmo ngay, Iska? Ay, dika agkasta, Madam Melvi. Ay, madi ti kasta. Ania? Wen, madam. Dika agbalin a nataksit. Dimo pagtangsit ti kasasaadmo ita. Gapu ta ammok met a nagtaudka iti rigat. Ania? Pudno met. Isu ngarud a sinurotmo ni Sir. Gapu ta ammok a naumaka iti panagbiagyo idiay Away. Dinak suronon, Iska. Amangan no diak malapdan ti pungtotko ket mabarsakka. Ay na, Melvi, dika agkasta kunak manen. Agpanunotka ketdi a naimbag. Apay, dika kadi mailiw kadagiti annakmo? Sumardengkan kunak, Iska! Agbiahekayo kadi, Nana? Wen, balasangko. Agturpos dagiti singin nga appokok. Isu a kayatko a dar-ayan ti panagturposda. Ngem, Nana, kabaelanyo kadi ti agbiahe a dakdakayo laeng? Wen, dinak pakadanagan. Ala ngarud, Nana. Agan-annadkayo iti biahe, a? Agyamanak, balasangko. Ikarigatak ti mapan, gapu ta espesial daytoy nga aldaw para kadakuada. Kayatko ida a maimatangan kabayatan ti panangawatda iti diplomada. Wen ngarud, Nana, nagasatkayo ta nasisingpet dagiti appokoyo. Kablaawankayo iti panagturposyo, annakko. Agyamankami, Tatang. Nagbungan ti panagsaksakripisioyo para kadakami. Agyamanak, gapu ta inan-anusanyo ti nagadal iti laksid ti kinarigat ti panagbiagtayo. Tatang, saan a tubeng ti kinarigat tapno matun-oy ti arapaap. Isu ti nagbalin a karit kadakami tapno agadalkami a naimbag. Ken maysa, dakayo ti inspirasionmi, Tatang. Gapu iti kinaanusmo kadakami nga annakmo. Agyamanak manen, annakko. Diak mailadawan ti kinaragsakko. Tatang. Ngem koma, adda met ti inayo tapno maimatanganna ti panagballigiyo. Diyon panunoten dayta, Tatang. Pagyamananmi, ta dakayo ti nagbalin nga ina ken amami. Kabaelantayo ti amin nga uray awan ni Nanang. Wen, anak. Ngem ti kanayon a kiddawek kadakayo, diyo gurguraen ti inayo. Naggraduarkayon, appokok. Maragsakanak unay para kadakayo. Wen, Lola, kamaudiananna, nalpasen ti mano a tawen a panagad-adalmi. Ay na, appokok aya. Ha? Apay ngay nga agsangitkayo, Lola? Makasangitak, gapu ta maragsakanak la unay para kadakayo. Ket kiddawek koma nga uray pinanawannakayo ti inayo, diyo koma gurguraen. Wen, Lola, dikay madanagan. Gapu ta saanmi a kagura ni Nanang. Ay, agyamanak unay, apok. Ikagkagumaanmi ti saan nga agimula iti sakit ti nakem ken ni Nanang, Lola. Gapu ta inami latta nga uray adu met ti rigat a napasaranmi manipud pinanawandakami. Adda man damagek kenka, girlie. Ania dayta, JR? Damagek koma no kaguram ti inata gapu iti panangpanawna kadatayo. Oh, apay nga agsennaayka? Aklonek. Adda sakit ti nakemko gapu iti panangpanawna kadatayo. Nakakaasi ni Tatang a nangisaksakad iti panagbiagtayo. Ngem ni Nanang, ditay ammo ti ayanna. Amangan no kadendennana ti namnamaenna a baknang a nangisukatanna kadatayo. Girlie. Ngem, iwakwaksik dayta iti panunotko. Gapu ta tao laeng ni Nanang a nagbiddut. Ken maysa, saan a nasayaat no agimulatayo iti gura iti padatayo a tao wenno iti kapamiliatayo. Nangruna ket inata daydiay, isu ti nagtaudanta. Isu nga dita koma gurguraen. Wen, girlie. Kinapudnona, napakawankon ni Nanang idi pay laeng. Gapu kadagiti nasasayaat a sursuro nga impasagepsep ni Tatang kadata. Honey, apay kadi a kasta ti langam? Kasla mariribukanka la unay. Awan daytoy. Siguradoka? Wen, adda la pampanunotek isu a kastoyak. Okay. Adda la koma ngamin ibagak kenka. Ania dayta? Kayatko ti gumatang iti baro nga alahasko. Adda ngamin nakitak idi naminsan, ngem awan ngaminen orasta. Isu a diakon naibaga kenka. Awan pay moodko a rummuar ita. Inton sumarunonton. Okay, honey. No problem. Tatang, apay ngay a dimo metten yam-ammo kadakami ti agbalin a maikadua nga inami? Ha? Apay ngay, dikay agkapuy-kapuy a. Amangan no agbabawi. Ha? Sika met. Angawko laeng met ketdi daydiay, Tatang. Pero angaw. Asikasuem metten a ti para iti bagim, Tatang. Panawen metten tapno agragsakka. Pudno ti imbaga ni Girlie, Tatang. No agkapuy-kapuykayo, amangan no maunaankayo. No kasta man bilang, awan dakesna. Ha? Sige ketdin, Tatang. Iyam-ammoyon kadakami ti namagpitik dita pusoyo iti maikadua a gundaway. Ala, dika madanagan. Iyam-ammokto kadakayo iti umno a gundaway. Saan ngamin a kas karina dayta. Nasken pay nga ipakaammok ken ni lolayo, kas panangrespetok met kenkuana. Kasta met iti inayo. Nanang, sapay koma ta maawatandak iti daytoy nga ibagak. Ania kadi dayta, Edwin? Diak ammo no masaktankayo iti daytoy nga ibagak. Ammoyo met a nabayag nga inur-urayko ni Melvi nga anakyo. Ngem saanko a nauray ti panagsublina. Ket ita, addan sabali a nakariknaak iti ayat. Nanang, sapay koma ta maawatandak iti daytoy nga ibagak. Ania kadi dayta, Edwin? Diak ammo no masaktankayo iti daytoy. Ammoyo met a nabayag nga inur-urayko ni Melvi. Ngem diak nauray ti panagsublina. Ket ita, addan sabali a babai a nakariknaak iti ayat. Edwin. Nanang, no kinaawan respeto kadakayo ken ni Melvi daytoy a desisionko, pakawanendak koma. Ay, saan, Edwin. Awan ti karbengak a manglapped kenka. Gapu ta ti anakko ti nagkurang. Ken maysa, mano a tawenen ti naglabas, ket dinatay pulos malagip. Banag a pakasairak unay. Agyamanak no maawatandak, Nanang. Nasingpetka, Edwin. Inaramidmo amin a kabaelam para kadagiti annakmo. Isuda ti nagtayyekan ti lubongmo. Isu a rumbeng laeng a panunotem metten ti bukodmo a pagragsakan. Ngem, anian? Anian ti anakko? Ta nalipatannakon. Nanang? Dinak ipatpateg ti anakko. Kuarta laeng ti napateg kenkuana. Nasakit para kaniak kas maysa nga ina. Ala, huston, Nanang. Dikay agsangiten. Saan a bale. Addakami met kadagiti appokoyo a mangipatpateg kadakayo. Dakami ti mangiparikna kadakayo iti pammateg ti anak a saan nga imparikna ni Melvi kadakayo. Agpanunotka koma, Melvi, sakbay a maladaw ti amin. Ania manen ti sasawam, Iska? Ay na, Melvi, adu ti naglabas a babbai iti biag ni Sir Arnold. Amin a mapadpadasam ita iti sidongna, adun a babbai ti nakapadas iti dayta. Ngem kalpasan a nagumaanna ida, ay, diakon ammo no sadino itan ti ayanda. Ania? Isu nga ibagbagak kenka daytoy. Ta diak kayat a maipadaka kadakuada. Ay, dinak man paglulukuan, sika, Iska. Agasem man dayta. Amom ti partnerko. Ngem padpadaksem ketdin. Saanko a padpadaksen ti amok, Melvi. Ibagbagak laeng ti agpayso. Agtalnakan. Agsaysayangak laeng iti oras a dumdumngeg kadagita ibagbagam nga awan kaes-eskanna. Tatang, awan ti makunak ken ni Nana Elena. Madlaw a nasingpet. Agyamanak no kasta, anakko. Awan aniamanna, Tatang. Agyamanak, gapu ta didak lapdan iti kayatko nga aramiden. Kas iti nakunak, panawen metten tapno sanguem ti pagragsakam. Isu a no aniaman ti planoyo ken ni Nana Elena, sumuportakami kadakayo. Agyamanak unay, anakko. Saanak a maum-uma nga agyamyaman kadakayo. Dakami ti nasken nga agyaman kadakayo, Tatang. Gapu ta dakami nga annakyo ti inun-unayo sakbay ti bukodyo a pagragsakan. Edwin, kasla mabainak a sumurot kenka. Apay koma a mabainka, Elena? Awan metten ti parikut. Nalpasen ti saritaantayo kadagiti dadakkelmo. Ngem maamakak, amangan no dinak magustuan dagiti annakmo para kenka. Kas iti nakunak, magagaran dagiti annakko a makakita kenka. Gapu ta dagullitda a mangibagbaga nga iyawidka kanon idiay balay. Sapay koma ngarud ta awan ti parikut. Sapay koma ta kasta, Edwin. Addakayo met gayamen, Tatang. Nana Elena. Sige, agkapekayon, a. Umaykan, Elena. Agtugawka, ta agkapetayon. Ni Tatang met. Mangan, kunayo, a. Naglutoak iti naimas, gapu ta ammok a sumangpetkayon. Makitam, Elena. Inur-uraydaka dagiti annakko. Agpayso dayta, Nana. Welcome ditoy nanumo a pagtaenganmi. O ala, mangantayon. Siak gayam ni Girlie. Ket daytoy met ni JR. Putotdakami ni Tatang. Unaakon ni tatangko a mangyam-ammo kadakami, a. Kasla met awan planona a mangyam-ammo kadakami. Sika talaga, girlie. Maragsakanak la unay iti nabara a panangpasangbayyo kaniak. Ket sapay la koma, ta maikariak kadakayo kas maikadua nga inayo. Talaga a naragsak da Tatang ken Nana Elena. Wen ngarud, girlie. Banag a pakaragsakak la unay. Sapay la koma, ta agnanayonen dayta kinaragsakda. Sapay la koma, a. Tapno agbalin metten a naragsak ni Tatang. Nasingpet ni Nana Elena. Awan ti makunak kenkuana. Isu a patiek a maipategnata met. Wen, girlie. Ket ipategta met kas pudpudno nga inata. Tapno agnanayon ti kinaragsaktayo iti daytoy a pagtaengan. Wen a, kasta ti aramidentayo, JR. Ngem, sapay koma, a. Ta dumtengto latta ti panawen a makitata ni Nanang. Dumtengto dayta. Marikriknak dayta. Ngem, saan pay la nga ita. Nalabit, isagsagana ti Namarsua ti umno a panawen. Honey, adda koma kiddawek kenka. Ania manen dayta? Nabayagen a saanak a gimmatang iti alahasko. Kasla met dagiti bagko. Rumuarta koma. Ania? Please, honey. Dayta la gasgastos met ti ammom. Arnold? Napudot ti ulok ita, isu a dinak rengrengen. Pumanawka iti sangoanak. Ay, sorry. Sorry, honey. Sige, panawanka pay ditoy. Apay ngay a kasdiay metten ni Arnold? Nalabit a napudot laeng ti ulona. Diak mailadawan ti kinaragsakko, Elena. Simmangbayka iti biagko, ket naragsak ti panagdedennatayo. Ita, nakastrek dagiti ubbing iti panggedandan. Banag a pagyamanak unay, Edwin. Nasingpet dagiti annakmo. Mariknak ti pammategda kaniak. Dakayo ti nangkompleto kaniak. Ta uray saanta a naipaayan iti anak, mariknak ti rikna ti maysa nga ina babaen kadagiti dua nga annakmo. Agyamanak, Elena. Gapu ta sipud pay, dika nagbaliw. Ikarik, saanakto pulos nga agbaliw. Gapu ta patpatgenkayo unay. Dinakon ik-ikkan ni Arnold iti kuartak. Saan a mabalin ti kastoy. Mangalaak iti kuarta, ket rummuarak. Mapanak gumatang iti kaykayatko. Nakapulleska met, Madam Melvey. Ket, ania koma ti bibiangmo, Iska? Ay na, Madam Melvey. Agan-annadka. Amangan no madaksanka iti dayta nga aramidem. Ania? Ha! Nagturedka metten a mangibaga iti kasta kaniak. Am-ammok ni Sir Arnold. No dina kayat ti maysa a banag, talaga a saan. Ken no kontraem, ay na, sigurado, nakakaasikanto. Ay, dinak taktaken, Iska. Awan karbengam tapno pakibiangannak. Dayta trabahom ti intunarem. Oh, nasayaat ta nagawidkan agraraman. Ha? Ni, apay kadi a kasta metten ti ibagbagam, honey? Annay ko. Apay a tinungpanak, Arnold? Ania ti basolko? Asino ti nangibaga a rummuarka ket kissayam ti kuartak? Ken dagiti alahas ti nangigatangam. No dika ket agraraman? Ha? Saan kadi a kuartata a dua daydiay, Arnold? Agraraman! Laglagipem a dayta la bagim ti insangpetmo kaniak. Isu a manipud ita, saan a mabalin a pakibiangam ti kuartak ken amin a sanikuak no saan a siak a mismo ti mangibaga, ha? Ni, mabiit laeng, Arnold. Apay kadi a kastaka metten? Apay kadi a nagbaliwka metten? Basta laglagipem dagiti imbagak. Dimon pakibiangan ti kuartak. Gapu ta kukuak la dagidiay. panangtungpa ni Sir Arnold kenka, Madam Melvi. Usioseraka met ania, Iska. Ay na, ibagbagakon kenka. Rugrugina laeng dayta. Isu nga agpanunotka ketdin. Pumanawkan ditoy. Ta asinoka koma met a dengngak, a, Iska? Ken apay a sangkaulitmo a pumanawak ditoy? Gapu ngarud ta isaksakitka. Ha? Ammok ti gapuna no apay a papanawennak. Gapu ta ar-arapaapem nga ibingayannaka ni Arnold iti kinabaknangna. Ay na, saan a kasta ti adda iti panunotko. Mali a, no dimo kayat ti dumngeg, adakenka daytan. Basta dimonto ibagbaga a dika binallaagan, inton madanon ti aldaw. Nanang Elena, agtugawkayo ditan. Siakon ti agluto iti sidaentayo. Ay, saanen, annakko. Nakalutoakon. Ania? Awan met laeng ar-aramidek, isu a siakon ti nagluto. Tapno inton makasangpetkayo manipud iti trabahoyo, mangankayonto lattan. Agyamankami, Nanang Elena. Wen, anak, ket nilabaakon dagiti badoyo ken ni JR. Isu pay nga ar-aramidenyo, imbes a makainanakayo. Saan a nasken nga agbannogkayo. Kabaelanmi nga aramiden dayta. Dakayo ketdi koma a ti ilabaanmi. Ay na, saanen, anak. Patpatgenkayo unay. Isu a pagserbiankayo. Agyamanak unay iti pammategyo kadakami, Nanang Elena. Dakayo ken ni Lola Magda ti nangiparikna kadakami iti pammateg a sapsapulenmi iti maysa nga ina. Ikarik, ipategkayo met kas pudpudno nga ina. Tatang, intay met sarungkaran ni Lola Magda. Ay, ket wen a. Idi laeng naminsan a lawas ti panangsarungkartayo kenkuana. Ngem, kailiwmo manen? Wen ngarud. Apag-isu, nagsueldota, JR. Igatanganta ni Lola iti pagaayatna. Ay, ket wen a. Dayta ti nasayaat, annakko. Diyo malipatan ni Lolayo. Gapu ta patpatgenmi la unay, Tatang. Koma, agyan ngaminen ditoy balaytayo. Ngem dina met kayat. Idi pay laeng nga imbagak dayta kenkuana, ngem dina kayat. Ammoyo metten dagiti adda edadnan, dida kayat a panawan ti balayda. Nanang, lukatanyo koma daytoy ridaw. Ne, apay ngay, Tatang? Saan met a sumungbat? Kasla saan met a nakatrangka, Tatang. Lukatanyo man ketdi. Sige, JR. Amangan no adda met ar-aramiden ni Lola. Wenno saan, amangan no nakaturog. Mabiit laeng, a. Amangan ketdi no adda napananna, isu nga inrikepna daytoy balayna. Siguro, Tatang. Mabiit laeng. Innak kitaen iti kuartona. Ala, idissom dagita ginatgatangyo. Wen, Tatang. Girlie! Tatang! Ha? Umaykayo ditoy siled! Darasenyo koma! Ha? Ni, ay-ayabannata. Ket kasla madandanagan ni JR, Tatang. Mapanta iti siled ni Lola. Apay a nakaiddakayo, Nanang? Agyamanak, gapu ta simmangpetkayo, barok. Apoko. Lola, ipandakayo laengen idiay ospital. Madlaw nga agkakapsutkayo. Wen, Lola. Ipandakayo idiay ospital. Saanen, apok. Agyamanak laengen. Ammok nga ur-urayek laengen a mapugsat ti angesko. Lola, saankayo koma met nga agsao iti kasta. Nakasaganaakon a mangipulang iti biagko, ngem naimbag unay ti Dios kaniak, gapu ta naurayko ti sasangpetyo. Nanang. Patpatgenkayo unay. Agyamanak Iti pammategyo kaniak, makariknaak iti liday gapu ta matayak a diak nakitkita ni Melvi. Saan, Lola. Saankayo pay a matay. Makapagdedennatayo pay iti mabayag. Nakapsutakon, apok. Kayatkon ti aginana. Lola. Patpatagkayo unay. Ti laeng kittawek, diyo gurguraen ti inayo. Ipattegyo koma no agsubli pay ditoy. Wen, nanang. Ikarimi dayta. Yamanak. Lola! Nagsalungay ngayen ni Lola, Tatang. Girlie. Awanen ni Lola. Lola, apay a pinanawannakami metten? Apay a diyo inuray ti panagsubli ni Nanang? Saanmi a ninamnama ti ipapanawmon, Nanang. Ngem namnamaem a tungpalenmi amin a bilinyo. Naitabonan daydi Lola, Junior, Tatang. Makapaladingit. Ngem ania ngarud? Ditan ti nagpatinggaan ti biagna. Natay a dina man la nakita ni Nanang. Ania met ngaminen ti inayo? Nakalipaten a namimpinsan. Uray kasano koma ti estadona ita, no nabaknang man itan, malagipnatayo koma met. Wenno, uray ni Lola la koma ti immayna binisita. Nalipatanna a ti pamiliana ti maysa a kapatgan ditoy lubong, anakko. Isu ti pudpudno a kinabaknang. Tatang. Tatang. Isu a dakayo, annakko. Laglagipenyo koma a kanayon a ti pamilia ti maysa a kapapatgan ditoy lubong. Saan a kuarta wenno aniaman a namaterialan a banag. Wen, Tatang. Kanayonmi a laglagipen dayta. Mala, nakarubbuatkayo kadin? Agsublitayon idiay lugartayo. Wen, Tatang. Lola, agawidkamin. Ket uray awankan, agsublikami a mangsarungkar ditoy tanemmo. Pumanawakon, Madam Melbay. Ha? Ta apay, Iska? Ninto Sir Arnold ti mangipalawag kenka. Ngem ulitek manen ti mangibaga kenka. No adda gundawaymo, pumanawkan ditoy. Ay, ala, pumanawka ngaruden. Ammok a pinapanawnaka ni Arnold. Gapu ta dimo ammo nga aramiden ti husto a trabahom. Ala ngarud, sapay la koma, ta awanto ti pagbabawiam. Denggem a naimbag ti ibagak, Melvi. Ha? Ania kadi dayta, honey? Pinapanawko ni Iska. Wen ngarud, apay, adda kadi innalam a kasukatna? Mangalaka koma a dagus, diak kayat ti agluto ken aglaba. Dika man agbalin nga agraraman. Arnold. Tapno adda met serbim nga innalak iti poderko, sikan ti agbalin a katulongko. Ania? Denggem a naimbag ti ibagak, Melvi. Ania dayta, honey? Pinapanawko ni Iska. Wen ngarud, apay kadi? Adda innalam a kasukatna? Mangalaka koma a dagus, diak kayat ti agluto ken aglaba. Dika man agbalin nga agraraman. Arnold. Tapno adda met serbim nga innalak iti poderko, sikan ti agbalin a katulongko. Ania? Nalawag ti imbagak. Pagserbiannak tapno adda met serbina nga addaka iti dennak. Apay kadi a kastaka metten, Arnold? Apay ngamin a pinapanawmo ni Iska? Isu pay ti pasueldok kenkuana. Ket tapno makabayadka kaniak, sikan ti agbalin a katulongko. Ket daytoy ti laglagipem, dimo pakibiangan amin nga aruatek, ken dika rumrummuar. Agtalinaedka ditoy balay. Agpakadaak, Tatang. Anusanyo pay laeng koma ti agbati ditoy balay, a? Mapankami iti adayo a lugar. Ta idiay ti destinok. Anakko, agan-annadka iti papanam. Wen, didak pakadanagan, Tatang. Dakayo ti nasken nga agannad. Saankayo ngamin unay nga agbambannog. Wen kadi, dinak pakadanagan. Agyamanak no kasta, Tatang. Ti laengen tarakenyo a pato ken manok ti asikasuenyo. Pagtinnulonganyo ken ni Nanang Elena. Wen kadi, ket agyamanak ta napanunotyo ti mangala iti tarakenmi a pato ken manok. Wen a, tapno adda met ilakoyonto. Ken tapno isardengyon ti agbangbangkag. Gapu ta lumakay ken bumaketkayon. Saankayo a kanayon nga agbambannog. Ala ngaruden, anakko, ket agan-annadka iti papanam. Ni, apay nga inruarmo dagiti papel ti lugan, Arnold? Ken asino dagiti kakaduam a simmangpet? Dagita ti bayar ti lugan. Ania? Apay nga ilakom dagiti luganmo? Awanen ti bibiangmo. Siak ti akinkukua kadagita. Isu nga ilakok no kayatko. Ngem, Arnold! Dika man makibiang, kunak! Ala, inka aramiden ti trabahom. Muchacha! Ania? Adu dagiti nalakota a manok, Edwin. Ay na. Maragsakanak la unay. Wen ngarud, Elena. Talaga a nasingpet da Girlie ken JR. Gapu ta insapulda ti pagnam-ayanta. Dida kayat nga agrigatta idiay bangkag. Dakkel ti tulongmo kadakami, Elena. Idi simmangbayka iti biagmi, kasta unay ti kinaragsak dagiti annakko. Isu a diak met agsarday nga agyamyaman kenka gapu iti pammategmo kadakami nga agaama. Nabannogak a nagtrabtrabaho iti maysa nga aldaw, Arnold. Mabisinak unayen. Ket ania koma ti bibiangko? Pangngaasim, igatangannak koma met iti kanek. Awan a pulos ti nagyan iti ref. Awan payen ti mabalin nga iluto. Ay, ket problemam daytan, a. Kasano ngarud a makagatangak iti kanek? Ket dinak met paruaren. Panagriknak ket kumapkapsutak unayen. Gapu ta saanak pay a mangan no dadduma. Anusam, Melvi. Kasano ngarud a mapagserbianka no adda met sakitko? Kasano a maaramidko dagiti trabahok no agsakitak? Nabannogak. Makaammoka metten iti biagmo. Pangngaasim, Arnold. Kaasiannak koma met. Uray pinagbalinnak a katulongmo, basta ikkannak koma met iti kanek tapno adda pamigsak nga agtrabaho. O, sige, tapno awan met ti makunam, urayennak ta mapanak gumatang iti kanem. Panawankan. Diosko, ita la a maamirisko dagiti biddutko. Daytoy kadin ti supapak dagiti aramidko. Apay a saan metten a sumangpet ti kabsatmo, Girlie? Tatang, sigurado a mabayag daydiay. Ngamin, ammoyo met nga adda iti serbisio. Ay, sabagay met ketdi a. Sapay la koma ngarud, ta nasalun-at ken natalged iti ayanna. Wen, diyo pakadanagan diay kabsatko. Gapu ta kabaelanna nga aywanan ti bagina. Sabagay. Ala, saankayon nga agpanunot iti aniaman dita. Relax kayo kadi laeng, Tatang. Wen, anakko. Ammok met ketdi a saan a baybay-an ti Dios ti kabsatmo. Anay ko. Apay ngay a kinabilnak manen, Arnold? Ania la unay ti basolko kenka? Apay a dimo pay la nalpas ti trabahom? Kasano a maikarom amin a nagastosko kenka no kastoy la ti ar-aramidem? Agil-ilad ken agtugtugaw, ha? Pangaasim, mariknak nga agkapsutak. Isu nga iyinannak koma pay bassit. Pangaasim, padoktornak koma. Ania't gapuna ngay nga ipadoktorka? Gastos la dayta. Unaykan, Arnold. Inkarim nga ayatennak iti agnanayon. Isu a pinanawak dagiti annakko. Ngem ania ti ar-aramidem ita? Dinak pagpungtoten. Impasubonak iti bayarko iti epektos. Isu a napudo ti ulok. Dika man mainaynayon. Ken naabakak pay iti sugal. No kasta, aglaklakoka iti maiparit a droga, Arnold. Wen, isu a dika agkamkamani. Agtulnogka laengen kaniak no kayatmo a nasayaatka. Ania kadin daytoy a mapaspasamak? Ay, wen gayam. Iruarmo dagiti alahasmo, ta isu pay nga ilakok. Ta mapanko isugal, bareng agtriple. Saan, Arnold. Dimo alaen dagiti alahasko. Kuartak ti inggatangko kadagidiay. Isu a dinak lapdan iti kayatko nga aramiden. Anian ti kastoy nga inar-aramidko? Nagbanagak a nakakaasi. Impagarupko no agnanayon ti kinaragsakmi ken ni Arnold. Ngem agpatingga met gayam. Ania ti aramidek? Dinakon palubosan ni Arnold a pumanaw. Kanayonnak nga ipupok. Mariknak payen nga adda sakitko. No gamdek ti aglibas, sadino ti papanak? No agsumliak idiay lugarmi, maawatnak pay ngata ni Edwin. Adda ngatan sabali a pamiliana. Diosko, tulongannak koma. Pakawanennak iti amin a nagbasolak. Ket lawlawagam koma met ti puso ken panunot ni Arnold. Inka agdigos ket agpelleska iti kapipintasan a badom. Diay makaay-ayo, wen? Ken agpapintaska, wen? Madi ti riknak, Arnold. Agkakapsutak. Pangaasim ta tulongannak koma. Mabisinak payen. Agtulnogka ti imbagak. Darasem ketdin, inka agsagana. Arnold. Adda papananta. Ket nasken a napintas ken makaay-ayoka, ha? Pangaasim, no aniaman ti planom nga aramiden, dimon ituloy. No kayatmo pay ti agbiag, agtulnogka kaniak. Kabsat, ania kadi ti ar-aramidenyo iti daytoy a kuarto? Nalinis met ken nakaay-ayo. Sika ti nasken a pagdamaganmi iti dayta, kabsat. Apay nga addaka ditoy? Biktimanaka kadi ni Arnold? Biktima? Ania ti kayatyo a sawen? Nagbalinkami a kabbalay ni Arnold. Inallilawnakami. Inkarina nga ipategnakami, ngem saan gayam. Ta idi nauman kadakami, impannakami ditoy, ket nagkuartaannakami. Ania? Diak maawatan. Ania ti kayatyo a sawen, kabsat? Agipapaaykami iti ragsak kadagiti gagayyemna, kasukat ti kuarta. Maawatam met siguron dayta. Ania? Ti ayup a lalaki? Ayupka, Arnold! Oh, ania't mapaspasamak ditoy? Oh, apay nga agsangsangit, Melvi? Purnosem ti bagim tapno maragsakan met ti gayyemko kenka. Nalablabaska pay ngem ayup, Arnold. Pulnokanto met laeng. Uray aniat sasawem, awan ti mapasamak kaniak, Melvi. Malungsotkanto iti pagbaludan. Ket ikarom amin dagitoy. Ultimo kararuam. Ha? Adda dimteng nga pulis. Saan a mabalin. Nasken a makapanawak a dagus ditoy. Nakemmegan ni Arnold. Ket i-turn over dakayo kadagiti kakaduami. Ta isudan ti makaammo kadakayo. Agyamankami unay, gapu iti panangispalyo kadakami. Agyamankami, gapu ta nakasangpetkayo. Talaga nga an-anupan ti otoridad ni Arnold gapu iti nagtutuon a kasona. Ket naimbag ta nakemmegan tapno ikarona dagiti nagbasolanna. Diosko, ania daytoy a nastrekko? Ala, huston, nana. Addakayon iti natalged a kasasaad. Panawankayo pay kadagiti kakaduami. Isudan ti makaammo kadakayo, ta adda pay nasken nga asikasuenmi. Melvi, nagasatka la unay gapu ta sibibiagka latta nga uray ania ti nagbasolam. Wen ngarud, Dina, nalaus unay ti babawik gapu ta adun ti kanito a sinayangko. Ngem awanen maaramidek. Ti napateg, nakasubliak ditoy lugartayo. Wen, Melvi, dayta ti pagyamanam iti Dios. Wen, Dina, ket alan a, kaduaennak a mapan idiay ayan ni Nanang. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenkuana. Melvi. Oh, apay a mingmingmingannak met lattan? Saanka koma a makmaklaat. Ngem awanen ni Nana Magda. Ania? Dayta ti pudno, Melvi. Maysa a tawenen ti napalabas. Sipud pimmusay daydi Nana Magda. Ngem, ammom kadi ti sangkaibagana? Ipatpategnaka kano iti laksid ti panangpanawmo kadakuada. Anian ti kastoy? Insukatko iti kinabaknang ti pamiliak. Ngem siak met gayam ti nayaw-awan. Ania daytoy nga inar-aramidko? Dakesak nga anak. Dakesak nga ina. Dakesak nga asawa. Dakesak, Dina. Ala, huston, Melvi. Ti napateg, nagsublika ditoy. Ket masulnitan ti nagkurangam iti pamiliam. Daydiay laeng, ta addan kadendenna ni Edwin. Uray kasta, pangngaasim, kuyogannak koma. Kayatko ti mapan idiay balay ken lugar da Edwin. Dina? Melvi? Addakayo? Wen, Edwin. Siak daytoy. Apay a kasta metten ti langam, Melvi? Atiddog a salaysayan, Edwin. Ngem nalabit, daytoyen ti dusak iti kinadakesko. Melvi. Wen, Edwin. Dakesak nga anak. Dakesak nga asawa. Kangrunaan iti amin, dakesak nga ina. Ngem inturturedko ti immay. Saan a tapno agparnuay iti riribuk. Ngem tapno agkiddaw iti pammakawanyo iti adu a nagkurkurangak. Sipud pay, napakawandakan, Melvi. Saanak a nagimula iti sakit ti nakem. Gapu ta naaklonko a saan a data ti naikari iti tunggal maysa. Agyamanak unay, Edwin. Nagasatak pay laeng. Gapu ta inikkannak ti Namarsua iti gundaway tapno agkiddaw iti pammakawan kadakayo. Ken tapno makitakayo iti maudi a gundaway. Ania? Ammok. Saanen nga agpaut pay ti biagko. Gapu ta adu metten ti laklak-amek a rigat. Isu a diak mauma nga agkidkiddaw iti pammakawanyo. Girlie, JR, dakayo gayamen dagita. Diak la impagarup a karamanka gayam kadagiti inispalmi iti ima daydiay nga Arnold, Nanang. Agyamanak unay. Gapu ta inawagannak iti nanang, anakko. Nanang, apay a kasta met ti langayo? Apay a kasta ti nagbambanaganyo? Saanakon a maikari kadakayo, anakko. Gapu iti panangbaybay-ak kadakayo. Diak ninamnama a kastoy kamara ti panangpasangbayyo kaniak. Gapu ta dakesak. Dakesak nga ina. Dakesak. Nanang. Ipagarupko nga yibkasyo ti nalaus a gurayo kaniak. Ngem saan, gapu ta inawagandak latta iti nanang. Didaka ginura, Nanang. Gapu ta uray kasano pay ti biddutyo, sika latta ti inami. Dakayo ti nagtaudanmi. Ken maysa, ipatpategdaka latta. Gapu ta dayta ti insursuro kadakami ni Tatang. Pudno amin a kinuna ni Girlie, Nanang. Isu a pangngaasiyo, dikay agpanunot iti negatibo. Agyamanak unay kadakayo. Tatang, Nanang Elena, masakit ni Nanang, ket awan masnop a pagawidanna. Kiddawek koma kadakayo a no mabalin, agyan pay laeng iti old house tayo. Gapu ta kayatmi ken ni JR nga iparikna kenkuana ti pammategmi. No para kaniak, awan parikut iti dayta. Wen, anakko, no ania ti kayatyo, isu ti masurot. Agyamanak unay no kasta. Ngem panagkunak, awanen ti lugarko iti daytoy a pamilia. Nasakit man, ngem daytoy ti ammok a rumbeng nga aramiden. Masapul a pumanawak ditoy. Saan. Pangngaasim, Elena. Patpatgenka unay-unay. Isu a dika pumanaw. Pudno ti imbaga ni Tatang, Nanang Elena. Sika ti nagbalin nga inami. Isu a pangngaasiyo koma. Dika pumanaw. Ipatpategdaka. Isu a dimi kayat nga agsisinatayo, nga uray simmangpeten ti pudpudno nga inami. Kabsat Elena, pangngaasim ta dimo koma pampanawan dagiti agama. Kabsat Melvi. Sika ti nangiparikna ken ni Edwin iti pammateg ti maysa nga asawa. Kasta met kadagiti annakko. Sika ti nangsulngit kadagiti amin a nagkurangak. Isu nga idawdawatko ti kinaragsakyo ken ti agnanayon a kinasalun-atyo. Agyamanak unay. Ngem pangngaasim ta tulongam ti bagim. Agpapigsaka tapno makadennam pay dagiti annakmo a nagbalin metten nga annakko. Mariknak a saanakon nga agbayag, kabsat. Ket ibilinko kenka dagiti ubbing, dagiti annaktayo. Ikarik, kabsat. Diak ida baybay-an. Gapu ta napategdan kaniak, imbilangko ida kas pudpudno nga annakko. Nanang, immaykami gapu ta kayatmi nga ibaga kenka nga adda inted ti DSWD a tulong para kenka. Wen nga agpayso, Nanang. Isu met la gayam a social worker ti nagbalinan ni Girlie tapno maasikasona ti para kenka. Agyamanak, gapu ta immaykayo, annakko. Kiddawek koma nga arakupenkayo iti maudi a gundaway. Nanang, agkakapsutkayo. Mapantayon idiay ospital. Saan, anakko. Nakasaganaakon a mangisubli iti bulodko a biag. Ipatpategkayo unay, annakko. Ipatpategdakayo met unay-unay, Nanang. Isu a pangngaasiyo, agpaospitalkayo tapno umimbagkayo ket agdedennatayo iti mabayag. Saanen, anakko. Uray kayatko pay ti agbiag, saanen a kabaelan ti bagik. Nakapsutakon. Ket ulitek, ipatpategkayo unay-unay. Ipatpategka met unay, Nanang. Pangngaasiyo, ta ipategyyo ni tatangyo ken ni nanangyo nga Elena. Ket dinakto tultuladen, Girlie. Mapnekkayo iti adda kadakayo. Ket inton maaddaankayo iti bukodyo a pamilia, ayaten ken ipategyo ida. Ket iti daytoy a gundaway, mariknak a saanakon nga agbayag. Makapaliday ti pasamak. Nagbiit ti panagdedennatayo kada Nanang. Wen ngarud, Girlie. Saan a natungpal ti planotayo para kadatayo. Maasianak iti inayo. Kasta unay ti panagbabawina iti inar-aramidna. Ngem ammok, adda rason no apay a kastoy ti napasamak, Tatang. Nalabit tapno saan unay a masakitan ni Nanang. Kasta met ni Nanang Elena. Wen, Tatang. Isu nga aklonentayon ti amin. Ti napateg, nakapagdedennatayo. Ken ti napateg, nakaamiris ni Nanang iti biddutna. Hustoka, Girlie. Ket laglagipentayo koma dagiti bilinna. Wen, anakko. Gapu ta pagsayaatanyo amin dagiti imbagbagana. Ket pudno la unay ti kinunana. Ti pamilia, ti maysa kadagiti kapatgan a kinabaknang ditoy lubong.